Azul, akka d-tettwalim, ass-agi n wass n ttlata, 26 novembre 2024, niveau n lbaraj n Taksebt iṣubb s waṭas. Akka d-tettwalim, vraiment iṣubb. Ixxamen ineggura, ixxamen i fi d-iɛedda fell-as, atan ttbinen-d ixxamen iqdimen. Atan le niveau, atan le niveau ar wanda d-yessaweḍ. Vraiment, c'est inquiétant. Dagi d aman i ttpumpin di Sibɛu. Meɛna mačči d ayen ara t-yeččaren. Anda Rebbi ad d-ifk ageffur, ici, bien sûr, ad d-yeččar i ccetwa-agi d-itteddun. Ǧerǧer ulac adfel. Tanemmirt-nwen, ar tufat.